โอเคครับมาต่อกันที่พาร์ท7เนาะเราจะแท็กเควสของลุงคาร์ดเวย์แล้วเดี๋ยวเราให้กลับไปหาโปรเฟสเซอร์เพื่อเรียนเวทมนต์ใหม่เออเรามีชาเลนจ์ที่ยังไม่รับรางวัลอยู่หลายอันเลยเนี่ยอ๋อยังไม่ได้นี่ได้ยัง complete อู้ผ้าคลุมเฮ้ยหน้าตาผ้าคลุมคล้ายในเกม 4Spoken เลยนี่ถุงมือสำเร็จอีกไหมยังเลยเนี่ยเอ้ยแล้วไอเนี้ยมีอันไหนสำเร็จอ๋ออันนี้เหรอยังไม่สำเร็จโอเคเราได้อะไรใหม่บ้างเมื่อกี้เป็นยังไงครับโอ้มินิมอลนี่ชุดมีชุดเปลี่ยนเป็นยังไงครับชุดแชมป์ไอ้ยะใช้ได้สวยเลยเมื่อกี้ไอ้นี้ก็มีอ๋อ appearance ปะน่าจะใช่นะนี่ไงโอ้โหใครวะเนี่ยอุ้ยอันนี้เท่โอ้โหมีความเป็นแบบศาสตร์มืดอันนี้โอ้โหอย่างหล่อผ้าคลุมปะเฮ้ยสีดำมันเท่ว่ะมีสีดำนี่แหละหน้ากากไม่เท่เลยนี่เหรอปิดหน้าปิดตาไปหน่อยปะวะต้องปิดหรอกอีเวนต้องปิดหรอกเห็นหน้าชัดๆไปถุงมือล่ะนี่สีดำดีกว่านี่อืมอันนี้แหละสุดครับนี่ดูเป็นนินจาโอ้โห After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Arn. อ่ะคือก็ไปเคาะของเขาจะออกมาทางนี้แค่นั้นเอง Revelio. โอ้หีบด้านนู้นก็มีอะไรอ่ะอ๋ออยู่ข้างหลังเห็นปะข้างหลังนี่ไงเอถอยก่อนลูกถอยก่อนเก็บของก่อนโอ้พาไปนู่นเลย Revelio. ข้างในนี้ก็มีเอ๊ะทำไมเราไม่เห็นล่ะตอนแรกเราเข้าไปยังเราไม่ใช่วะอ๋อล็อกลุงกำลังจะไปให้นะกลางคืนซะด้วยอุ้ยวับใครอ่ะ
ใครวะ อุ้ย มีมอนอย่างงี้ด้วยเหรอ ตุย Shame you're so foul. โอ้มันมีมอนกลางคืนด้วย โอเคตกละสเตลทำไมล่ะ ลุยเลยดิ ใช่ปะ Revelio. โอ้แล้วแบบไกลด้วยนะ Accio. เราทำเควสล่วงหน้าไกลไปปะวะ คืออะไรอ่ะเก็บของ ไปไปได้ยินเสียง โอ้แกะ สวัสดีค่ะ ไม่กลัวโดนอะไรกินเหรอ อุ้ย Collectible Update ไปด้วย Revelio. น่า Hidden Black Scale เดี๋ยวลองมากลางวันดูเฮ้ยซ่อมได้ไหมอ่ะ Reparo. ไม่ได้ ไม่ได้ ไดมอนด์วะ นั่นไง Incendio. อุ้ย อันแน่อันแน่ Incendio. อุ้ย ไม่โดน ฮ่าฮ่าตายละ โอ้โห ง่ายๆไกลจังอ่ะ อุ้ย อุ้ย Past the ruins. ไปเลย บุ้ม ตายซะ ไหนอีกตัว ฉันเห็นอีกตัว เฟสนี้คือเราควรมาปะเนี่ยเรามาสักไกลเลย An encampment. This must be it. Free the card from encampment I didn't touch your helm. But thank you for making me the first object of your... Looks as if there's more than one way to enter. No! เอ้ย Incendio. I will make you. อะไร อะไร Incendio. Levioso. โดนรังแกดิ เรียบร้อย อิ่ม Arn will regret not joining us. If he doesn't come round now, he'll be made even more of an example. Accio. Incendio. Levioso. Potato. อุ้ย อุ้ยหลบไงหลบ Incendio. Levioso. How nice of you to
ตูม อุ้ยตัวใหญ่ไม่ใหญ่นี่ Easily diverted. โอ้ใจเย็นโอ้ยเยอะโอ้โหปุ้มลบอุ้ยหมดยังลบโอ้โหผิดลบ That was meant for me. Let me open. Rinse now. โอ้โหมันเยอะแยะตะแปะไก่จริงๆเยอะไปไหนเนี่ยฮะ You can't stop us. Let me open. ลบอุ้ยอันแน่เฮ้ยมีไฟด้วย พิษไหนอะเอาที่นี่ก่อน Incendio. อะไรอุ้ยไม่โดน When are you going to give up? รอปุ้มฮ่าอุ้ยมาจากไหนกันวะหมดยัง That was quite something. โอ้รอสักเกือบตาย To free arms cards. เหนื่อยเลยเยอะมากเก็บ Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. เก็บ Hello Sweet อันนี้คืออะไรอ่ะต้องดึงของมาใส่ปะแน่เลยประเด็นคือดึงอะไรมามันบอกว่าเกียร์ฟูลด้วยนะติดเป่งแล้วโอ้นี่19นี่21โอ้โหของใหม่เยอะจังวะ นี่สีเขียวเองอะแต่มัน cannot upgrade อันนี้มัน cannot upgrade นะ อันนี้อัปเกรดได้ไปก่อนจุดจบสายฟ้าคือของเต็มนะครับอ๋อแค่ดึงเปิดมาเอาของเฉยเสียงอะไรอ่ะQuite an enchantment. The cards are returning to arm. อ๋อนี่ไงนี่ปะใช่เลย
ต่ออะแล้วไง แล้วไงครับ หรือมีที่อื่นนี่มีตรงอื่นอีกโอเคว่าแต่หินอยู่ไหนอีกอะต้องหาหินต้องหาหินโดดไม่ได้อีกอยู่แถวนี้หินอยู่แถวนี้หาหินหาหิน Revelio. นู่นปะหินเจอละ Accio. แกรกี่อันแล้วเนี่ยสองอันที่สามมันอยู่ตรงนี้ where is a third ไหนวะ Revelio. หาไม่เจอจริงจังโอ้ยติดสองอันโอ้โหของเต็มของเต็มอีกแล้วล่ะอะไรวะเนี่ยได้อะไรตั้งหนาทำลายทิ้งไปว่าจะขายว่าจะไปขายไม่เหลือให้ขายแล้วของนั้นดรอปอย่างเยอะนี่ก็ได้อีก Revelio. ซูเปอร์เรียวอยู่ในไหนอีกอันนะในเมื่อเราเจอสองแล้วอันนี้หนึ่งอันนี้สองไปอยู่ข้างนอกโอ้โหวิ่งหาไปสินี่ไงโอ้โห Revelio. นั่นไงซ่อนแบบซ่อนเนี่ยเฮ้ย Accio. ออกมาเอาเฮ้ยข้างใต้นี้ยกหินยังไงอะครับยกหินยังไงครับท่านผู้ชมหรือว่าไฟเผาอะ Incendio. โอเคไฟเผามาแกรกครบแล้ว What's that? สเมอร์ลินนี่ได้อะไรวะแล้วไงนะของเมอร์ลินเนี่ยคือมันเสร็จแล้วแล้วเราก็คือของได้เลยใช่ไหมเนี่ยไม่เห็นบอกเลยว่าได้อะไร20กับ21แต่อันนี้มันแบบ extraordinary อะนะ
โอ้โหของแม่งได้อย่างเยอะของเต็มไปหมดไปขายกลับไปขายวาร์ปไม่ได้ซะด้วยไม่มีจุดวาร์ปต้องวิ่งไปสุดยอดเลย ดูท่าวิ่งเท่ๆหน่อยก้มตัวนิดนึงนั่นแหละมาอยากหาเรื่องนักหาเรื่องนัก 8 legs is มาให้ simply เก็บ too เวลซะ low. ดีๆสไปเดอร์แฟงเขี้ยวแมงมุมอ้าวมีเขี้ยวแมงมุมค้างอยู่ตรงนี้เอ๊ะอะไรเนี่ยเราก็มาแล้วปะที่เดิมแน่ได้ยินนะ Revelio. ได้ยินเสียงมอนหรือเสียงน้ำเฉยๆโอ้ปากกว้างเหมือนกันนะเอาจริงๆอะขายของก่อนเลย Hello, Mr. Semi. What can I do for you? That Ow. will be all. Thank you for your time. มือลั่น Hello, Mr. Semi. What can I do for you? นั่นครับผม What do you have for sale? What can I help you with today? ไม่ได้สนใจว่าอะไรขายสนใจว่าเราจะขายอะไรต่างหากล่ะตอนเนี้ย9 Please, no more of เซ that. ลตังค์นี้ 2,000 กว่าแล้วเซลอะไรไม่ใช้เซลให้หมดเซลเลเจนดารี่ก็เลเจนดารี่เหอะเซลเดี๋ยวก็เจอของดีกว่านี้เซลเดี๋ยวนี้ก็เซล I hope to see Đều you hay again một. sometime. ที่อยู่กับตัวนี่แรงแล้ว If you're here for my wares, I'm afraid. On, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. ขอบคุณมากที่ช่วยนะครับ It was no trouble I managed to free your carts fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, you've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. Oh wonderful What a nice idea, Ron. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. All the best Yeah. to you. Once my carts arrive, I'd be happy to show you my wares. โอ้เวลอัพ Why don't you have a little peruse? มาซื้อของหน่อยลุงมีอะไรบ้างเนี่ย Chinese Champion Cabbage เฮ้ย Venomous Tentacula ไม่รู้แหละ สีม่วง There we are then. That'll do nicely, I'm sure. นี่อะไรเนี่ยแมนเรกโซนเอาไว้ทำอะไรวะ มีแล้วปะ Litany Leaf No Sweet There we Leaf are then. That'll do nicely, I'm sure. โอเคครับ Appreciate you stopping by. Be sure to visit me again, won't you? โอเค It's จ้า like a place right out of a storybook. ไปครับวาร์ป
เรากลับไปที่ฮอกวอตส์เดี๋ยวนะห้องเรียนโทฟี่รูมวะเลยเป็นครอลทาวเวอร์ไม่ใช่ห้องอาจารย์อยู่ไหนนะเนี่ยคลาสรูมนี่เจอละปั๊บไปเลย Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. แล้วเราอยู่ไหนเนี่ยอาจารย์ I hope you were able to take care. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you disarm. need to defeat the most powerful dark Expelliarmus. witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Experimus Good work. ไหนเป็น X แล้วกัน Experimus เนี่ยโอเคไหมวะ He is here if you wish to stay and practice. Professor, what can you tell me about your work at the Ministry? Your curiosity is understandable. Well, although I can't speak in any detail of my work, I can tell you certain interesting facts. Unspeakables work in the Ministry's Department of Mysteries. Dangerous work at times, as you've no doubt guessed. Yes, Professor. Now, you Good luck, needn't Dad. concern yourself with my injury. I made peace long ago with the fact that a sprig of dittany, once plucked, will surely begin to wilt. You do seem to have come to terms with things rather well. It's a matter of perspective. Without saying more, perhaps whatever time I've lost was an exchange for time gained. And to dwell on such matters is a waste of the days ahead. At this point, no magic permits us to travel back in time. Perhaps one day. Yes, I can tell you that my years at the Ministry were well spent. And I'm as happy to be at Hogwarts now as I was to be in the Department of Mysteries years ago. If I may, Professor, I'm also happy that you're here at Hogwarts now. Kind of you to say. Speaking of time, perhaps yours would be best spent honing your defensive wand work. Yes, Professor. โอเคคุยจบละไหน Experimus You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. โอ้โหทำไมมันแลดูแบบรุนแรงจังวะไปครับเหลือแค่ห้องเรียนสมุนไพรวิทยาเรายังผสมยาไม่เป็นเลยปะเนี่ยรู้สึกเอ๊ะ Revelio. แล้วรอบแรกทำไมไม่เห็นวะวิ่งมารอบนี้เห็น มันไม่ได้กำหนดเวลาเกิดใช่ปะอันไหน
อันแน่ Incendio! ได้อีกแล้ว เวลาของเข้าตัวแล้วมันสั่นกึ่งกึ่งอ่ะชอบมากเลย เฮ้ย ตรงนี้เรา อ๋อ มันงามไปหมดเลย โอ้โห What's this I hear about rule breaking? อุ้ย อ๋อ ตกใจ She growing punches onion again. นี่ไหน professor อะไร อ้าว เซ Good บาส morning, เตียนนี่ Professor Garlic. How wonderful Professor it is Garlic. to see you again, Lenora อืม dear. ใส่สดใส Oh, ว่ะ here, you'll need น่ารักสด these ใส for today's class. A เออ little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. ชุดเราแทบจะไม่ใช่นักเรียนแล้วเนี่ย How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. อาเคียว Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. มันเรก มันเรก Now, Do mandrake. everyone, grip their mandrake by the tendrils and กี่ give ภาค it กี่ภาคก็สอน a firm tug. Quickly, place your mandrake in the new pot and cut down the soil. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! แฟรโดโอ้ ง่าย I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. ๆ อาจารย์ดูสดใส น่ารักดี Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. ทำไม เซ Before บาสเตียน we ไม่ get คุยกับเราแล้วอ่ะ started, I need to have a brief word with our new student. Revelio. ดูก่อนนะ มีอะไรบ้าง เนี่ย มันกริ๊งเนี่ย อะไรเนี่ย Accio. ใช่ Levioso. Incendio. เผาทำไม Expelliarmus. ยิงมั่วเลย I wonder if hippogriffs like knot grass. เฮ้ย เก็บด้วยด้วยเก็บด้วยด้วยเว้ย เก็บได้เลยเว้ย เฮ้ย Dear Professor Garlic, how very thoughtful of you to remember that strawberry my favorite จำได้ไหม ฉันชอบสตรอเบอรี่นะ มันหวาน มันหวานเท่าที่มันได้ที่คิดว่ามักเกิลน่ะจะชอบมันมากเลย ทุกอย่างที่ปลูกขึ้นมาเนี่ย ดูเหมือนจะมีคุณภาพที่ดีมากเลยนะ จาก bitter root of berry อ๋อ จากแบบรากขมๆสู่เบอร์รี่เลยนะ ฉันหวังว่า learn this skill right and around the student I'm sure โอเค หวังว่านักเรียนจะได้รับบทเรียนที่ดีนะ อันนี้เก็บได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of.
Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting Dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to จริง grow. จังว่ะแต่ดูแบบป Let's ลูกต้น see, มงต้น how ไม้ to อะไรเงี้ย balance my star thistle แต่ดิ arrangement. จินีซีดพัตติ้ง Lettuce เทเบิล fancy นั่นแหละ or roses? อันที่เราเห็นนั่นแหละ อันที่เราสงสัยว่าทำอะไรวะ Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion. Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the Dittany seeds? Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. โอเค Yellow Sweet อ๋อ ไม่มีละโอเค เรามีแค่ดิทานี่รืดรอ 9 นาที Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. Chinese chomping You'll cabbage find กะหล่ำปี that อ่ะ some plants กะห are ล่ำปี better จีน suited เหรอ to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Greenhouse. Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany. พรีเวท Come back and see me when the you're Pruitt. finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. พรีเวทนี่นามสกุลเก่าของแม่รอนปะใช่ไหมนะ Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. Did you? I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these Yeah. stairs will take us there. But your lead. อ๋อ ไปกับเราเหรอแล้วยังไง เราต้องไปทางไหนจ๊ะ ก็คือวิ่งขึ้นนี่ Mr. Privet อ๋อ มีหน้าเราหัวแดง นี่ไง ที่เราทักตั้งแต่แรกแล้วไอ้คนนี้แหละ Nice work in defense against the dark arts, by the way. เพื่อนร่วม Excuse me. ทีมเราที่แบบ Your duel Good with lum hong. Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. แวะๆหน่อยนะ แวะๆหน่อยนะ Oh, โอ้โห ของเก็บเต็มเลย thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. เก็บ Go on. เก็บให้หมด Grab a นี่ไง few. Now, see that dummy? นี่ไง Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. โจมตีด้วยชอมปิ้งครับ ยังไงวะ Hold L and Tab R Hold L 1 อ๋อ to Open แล้วก็เลือก นี่ปะ Look at อ๋อ that. อย่างนี้นี่เอง They'll chomp on anything they can get their mouths อ๋อ on. อย่างนี้นี่เอง Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. เอาไว้โจมตี Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. กวนดีว่ะ Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your โอ time. เค I'll see you back in class. เก็บให้หมด โอ้ ระเบิด
จะเอาอันนี้ไปสู้กับมอนจริงเหรอ ตลกดีเนาะเอากระหล่ำปีโยนในคลองแล้วก็จึ๊กจักจึ๊กจักโอเคช่างมันอ้าวไปทางนี้ได้เลยเหรออ๋อมันปลดล็อกให้เหรอโอเคโอเคได้ได้ข้างล่างนี้คือตามพรีเวทไป What are you up to now? พูดจริงๆเลยนะฮะ And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. วิ่งโอเค Those mandrakes are really relishing their new pots. เหลือ4 นาที Only cost me แล้ว my ไงเราต้องกลับมาเก็บตรงนี้ใช่ปะ To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as friendships. Where's my potion class พาร์ทนี้เรียนนะเรียนอย่างเดียวพาร์ทนี้ไปเดินตามเพื่อนไป คิดถึงสมัยเรียนเลยเดินตามเพื่อนไปแล้วก็ต้องแวะเข้าห้องน้ำ โอ้เดินไปเพื่อนไปถูกไหมเนี่ยมีเพื่อนแตกแถวเราจะเป็นนักเรียนที่ดีเราจะไปก่อนไปถึงก่อนเพื่อนเลยอะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไร That's the last time I ever... someone from the ministry guarding the school after มัน the แป๊บ incident. Professor Black would never allow that. It would make him นี่ห้องเรียน อันนี้เรียนกับเรียนไหน Professor อยากเห็นหน้า Potions is one of the most challenging and hazardous subjects แอบคล้าย taught Snape at อยู่ the นะ school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline Professor and Sharp. intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Wigan-Weld potion Mr. Takar, can you ยา tell us พื้นฐานเลย why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. โอเคผสมยา Use a strong, even motion when crushing your ingredients. ให้คนยา Please เอง be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. ยังไงกวน I see most of you have not forgotten how to stir.
คนไม่เป็นใช่ไหมเนี่ยฮะเฮ้ย Not an easy potion to brew. Well done. ทำได้ดี And นะ from เนี่ย what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, แน่นอน you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck โอเค the ไป first หา time ของ round. มาทำยา มีในออฟฟิศเนี่ยในออฟฟิศ Considered เนี่ย keeping me home from อัน school หนึ่ง this year after the rumors of a goblin rebellion. เมื่อกี้เห็นอะไรแวบ Revelio. ๆเกี้ยฝั่งนี้ปะอ๋อไม่ใช่ คิดไปเอง Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into Weasley. his office? Professor Sharp permission go into office ได้ยิน He ถู did กแล้ say ว that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Gareth. Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. ไปหาขนนกให้ก่อน Remember, precision. Oh dear December form Arthur office อ้าวมีเขียนแค่นี้เหรอ โอเค stop operation แต่ของมันก็ลอยๆเข้ามันก็ดีอยู่นะ สวยดี อ้าวนี่ไง อ้าว แค่นี้เองเหรอ คนนกอยู่นี่ไง Your potion should not be that color, Miss McDowell. Here's the dang. Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. ไปผสมของตัวเองได้ Should แล้ว you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. โอ้เขาให้ทำเลยนะ Endurance Potion จริงรอดู แล้วเราไม่ต้องคนเองเหรอ ให้เรารอเฉยๆน่าจะมีแบบกระบวนการให้ทำบ้างเนาะ แบบว่าทำเสร็จปุ๊บแบบยาได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันจะหลากหลายมากเลยปิ้งเสร็จแล้วมีขาดยาขาดของทำด้วยเลยไอเนี้ยระหว่างรอ And now we add the ไปส่งงานก่อน mallow and that's odd. What's happening? เอาเลยยังไง Wait, it's not supposed to. ก็บรูแล้วไง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห What happened? ผสมผิดอีกแล้ว Done, Gareth. แกเรต What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor
Again, Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Adurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. เกี่ยวกับ Weasley เฉย I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. เก็บปิ้งเสร็จแล้วผสมยาไปเรียนอะไรต่อโอ้โหแล้วพอเสร็จทุกคนก็เดินออกกันหมดเลยอะนะไอ้ยะ Revelio. I understand you're quite the enterprising young Ravenclaw. Professor Fig tells me you found a long-lost book for him. Wow. I'd like to talk to you about it. โอเคไปหา My robes are going to reek from Gary's Ollivander inspiration for the rest of term. วาร์ปไปเลยก็ได้แต่ว่าขอลงมาดูตรงนี้ก่อนโอเคไปหาโอลิเวนเดอร์แต่วิ่งไกลอ่ะเบิลแมปโรเวอร์เชฟฮอกมีดฮอกวอตกราวนี่ฮอกมีดฮอกมีดแมปดิไม่ใช่กดผิดฮอกมีดแมปสิครับนี่โอลิเวนเดอร์อยู่นี่วาร์ปไปดิไปหาศาสตราจารย์โอลิเวนเดอร์ Does it get any more cozy than Hogsmeade? ท่านแน่ Revelio. ทำไมตอนแรกไม่เห็นวะเร็วอัพมันจะมีหีบไอ้พวกเนี้ยเรายังปลดล็อกไม่ได้เหรอวะเราทำยังไงอะต้องมีเวทปลดล็อกกุญแจก่อนอะโฮโรโมล่า Good of you to come. My friend, Professor Fig, speaks highly of you and your resourcefulness. He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. Of course, Mr. Ollivander. Sounds most up my street. Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop. My great-aunt suspected a student named Richard Jackdaw. He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished. Richard Jackdaw? Like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlry. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead. Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. Okay. Surely you could continue searching the owlery. Oh, one would think. However, the headmaster does not take kindly to an old wand maker loitering about the place.
Can't say I blame him. Also, I have perhaps been looking for too long. I feel a fresh set of eyes and a bright mind like yours is sure to solve this riddle. Is there anything special about the wand? Oh, yes. It's terribly special. But not in the way you might think. It won't grant special powers to the caster, no. Nothing like that. But it will ease the hearts and minds of the Ollivanders to know of its return. And that power is immeasurable. Why would the thief have taken the wand? I must admit I have no idea. From what I can gather, he fancied himself an adventurer of sorts. Always looking for trouble. In fact, after he went missing, rumor had it his ghost was seen in Hogsmeade. Never heard much about him after that, but it seems as if his adventurous spirit may have got the better of him. Perhaps he thought that the wand had some special power simply because of its esteemed lineage. Astonishing how misunderstood the art of wand-making is. I'll have a look for you. You've certainly given me plenty to go on. Ah, you've brought hope to this old wand-maker's heart. Professor Fig was right. You are a remarkable student. โอเค Quest Start 878 พระเจ้า ให้กูไปไกลจัง โอเค ถ้างั้น พาร์ทนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อน ตอนนี้มันเกือบ1 ชั่วโมงแล้วเนาะ โอเค เอาไว้ พาร์ทหน้าน่าจะอีกหลายวัน อยู่เวนรัวๆเลยคราวนี้ เฮ้ย เห็น ทีบูมสติ๊กโอเคก็มีอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้ โอเค วนดูเล่นเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็จะจบพาร์ทนี้ละ Hogsmeade, here I come. นั่นแน่ อุ้ย มา น้องเหมียวดูเล่นๆบ้านหลังไหนที่เรายังไม่เข้าไปปล้นให้หมด นี่หลังนี้มีคนอยู่ด้วย ก็มาเล่นกุนตีบ้านเขาให้หมดเลยทำอะไรอยู่อ่ะ อุ้ยแบนคัลเลอร์สครับ ปึ้ง เฮ้ย ตกใจ เมื่อกี้มองกลับหลังนึกว่าแบบหันหน้ามา ไอ้ยาฉันวนลงกระโดดลงได้ไหม ก็ไม่ได้ โอเค หยุดดูลุงแล้วกัน โอเค หยุดไว้ตรงนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ